Ere bono achakire akare goaka erieta ria Tata achake emisa. Ekero aigire ekanisa, bono agochaka koangama. Omong'ina Petero. Ekwaya mbuya more? Aye Omonene one, tena igo narure egesa. Amaiga y'Omoiberania ayio, amaiga y'ekwinini, amaiga y'abarari bonsi pi ayio. Omonto nare osogete aa, naigwete bosa nare, adoseria ake igo nare korabata. Anga neng'ana gete nagoteba. Bono nkoreta ore ogere ogere egere bono go expose. Pastor rora ching'ana Pastor gaki abana baito tiga batoberera naintwe twabaete chiarete. Gokina omwana bakacha koba rimura buna eri gaki twatebire. Mogaso otebie gose ninki, naende bamogorera. Ogoika mogaso otebie omwana one buna ng'a nandetera akanyama korwa ogorerwa. Aye inche agwo kwabarure ogokorera. Monto ore ase naende kobasemia nare nkorema okorigia ekerogo. Aiga tari koba ase agaya ase okogamba siasa, ekero abanto bagosoka ne ring'ana riria twatebigwe buna omong'ina o Samaria akorete, bono nabo amang'ana aria twabatebia arabatantani ng'a aya Samaria bakoira, na aria machia ateba, machia agotantana. Igo nabo aria kobasaba ng'a ekero twaikire ekanisa totigere omokuani omonene bw'amang'ana amanene, abe omosasiroti, abe omorandia, ayande tokore abanto ng'a bamoigwe. Abanto baminto, inche rero oo nacha, ning'ise kogotebia mbantebie tiga ngochane buna omogeni. Igo naete okorwa konya gontangasa, ero tinkorwa besa, abanto bataratenena, bansindigise ng'a kwarakorire, inche. Monto orabue abasani abamura. Mbuya mono sana ase eng'encho gwaikire iga iga, naende mbuya mono sana ase eng'encho. Emisa, Father kagochaka nainche nanyora amasesenigwa, lakini nanyorwa ake ngosaba okwabera. Inche ase amarieta Justin nkorokwa. Justin inche noyo bwa Ezekiel inde, inche nomwana oino nkaiga, seito naiga Kiondusa esukuru. Inche nainche Nairobi narua. Mwaigwa oyomo ogoteba ng'a para nchare goetika tari konyara goika. Togocha komochora oboraai ocha kobera Nairobi toche tomonyore. Mware gwancha akamwana aka kare ekenyoro aiga kana kominyoka aka toigorere chipara tonyore ase togoeta. Bono abanto baminto. Omweshimiwa mochuki oyo twamotugekire, naende nabo ntagete kobaboria momotugeke mpaka next year omotienyi onane, tomotebi ng'ora igo ng'a bono tiga tobwaterane na gavana maate aria tokore emegenderero, tari bo? Momosabere amaya, ase baria bakomosabera amaya nainche nonya. Isato, Ebese twaretire igaa Nderi nyinge ntaranyebeka igo. Egete ase amaboa, erinde riboa erimo totebie echi nirenga. Erimo ria ikomi. Eri neriboa rinde. Yes. 3, 4, 5, 6, Riboa rinde 1, 2, 3, 4. Rinde. Ginkobara rimo erimo nkobara amaboa. Yes. Ginkobara moigwete? Amaboa. Bono nkoboa riboa erimo gwateba ke. Eria kabere kwenda. Neriboa erimo rirenga. Riboa rinde ria kabere. Riboa ria gatato. Riboa ria kane. Riboa ria gatano. Tindakora. Bono nong'anchire are okwane. Ekero ngocha, nonye timanyeti aa, nakwana nomwana onde omochokoro. Timaeti gose monguru ekerambauti nara. Omochokoro one okorokwa omwana Nyaituga, omwana Esi Okenyuri, momomaete? Omonominated senator. Nabakwania amaiga aya ayio. Tata, omwana oyio nantebi ngoika naye ngokwania amaiga aya ayio. Egento antebia, egento kiagerire aikire asare ase engencho y'ekanisa, ekamorera buya, ekamobeka chimbu chingiya, akamanya buna akomenya nabanto. Igo nanchete ekanisa. Ontebie abang'ina, kamoranche mokinerie abana ase ekanisa, ere buya gose ere bobe? Abang'ina, ekero okorora omogaka tari gochia ekanisa, Kwamong'usa getogo, kwamotebia, Omogaka, togende, omanye kogenda esabari eria, ere buya gose ere bobe? Ere buya. Bono ontebia okorokwa ngoseye, onye ontebia, tanga nabo narigia agatoro ngotomere. Bono ogantomera chirugu isano. Ng'aki nkomotebia? Naende oteba, Monyagosaberana, tonyagosaberana, Kenya eye iga, Nyasae atoeterie are amachanga, ere buya gose ere bobe? Ere buya. Igo bono chirugu isano noo chire inside my telephone. Gocha, eh, oh, nere eyio, intwe ntobwati, ntobwati mang'ana ande. Bono omogambi intwe nabo tobwate ebesa, ekobera gose. Ritang'ani Father, omochieso ntwancheti gokora kanisa ime lakini omaete omochango nobwate omochieso. Etano nochire simia. Matiang'i, ekomiti next time momochike nere ache igaa. Omwana oria tari oyoito? Tagotoa aganto agake tokore ekanisa? Igo next time tema nere momorikere riuko. Igo. Na kanya komoirera esara mbuya mono. Mwateba ng'a mwanchete Matiang'i? Eh? Eri iga ase nyamache mwaika ororo. Igo more tayare ng'a arete omogusi amo? Akorere omogusi egasi? Akorere omokenyi egasi? Bono rende ntoigwete amarigerio aito buna morakota gochia chinsemo echi iga chionsi pi, igo togosaba ng'a tobwatesie omosike Fred Matiang'i ase kera eng'ana eri togokora, naende anene mono, momosabere. Mbare mogochia komosabera? Asante sana. Mbuya mono sana. Thank you. Moruga abwo. Mbuya mono sana. Ntagete kobaretera ekerambauti egere akune magana abere atato. Korwa kiongeti. Echire 403,955. 3,955. Mbuya mono. Yesu wa milele, tunakushukuru kwa yote ambao umetukirimia. Tunakushukuru wa viongozi wetu na hasa wa ASFM na MCA wetu pamoja na viongozi wengine na Wakristo hawa wote kwa kututolea kwao ili kuhakikisha wamejenga kanisa hili. Uendelee kuwabariki, uendelee kuwaminia baraka zako na vile vile ubariki familia kila mmoja wetu mahali ametoka. Uendelee kumwonekania na uangazie. Na wale ambao watarudi kufanya kazi mbalimbali sehemu zao, waondolee vizuizi njiani ili wafike salama. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Mungu awabariki na walinde, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwende na amani ya Kristo. Asante. Matangazo. Ah, abageni bari bari kotwa abageni bari kotwa na father. Asanteni sana nyinyi. Oteseni. Kilisia Katoliki kilikora abukabunonanyoro sasiro eliki apuko igarulingana omungu asokolemi abantu mubyamungira lionanyorigisa efe mubikulauna babu etena nowalingile bangi yalyamune nyimbo abunanyorra bageni boy oiplay muno alenge omweshimiwa yoetwikirwo abona abane nobalenge bakwate ebyagaso obaterangano tuli kulumagega yawo okwawunyo akolile embi yakulinde yura tigali tunyale kuyikura ebisora nibubi kulumagega bya bagirikiara nibo byabwate turaroko magega abo abo mubaratari bakuja bwa iplemu wa chimotu chimotu na barakumaga bakumupikira bakumupikira oh asekilisikyo kyalikurawana enikifada amona bali bechikanisa ao ao nikupancha nichibesa kuru ao ao kila muntu nakuru esenta nikubane kukolega nokunyara kwabo niyo bachanga mora mora moja kuchicha abu abono ya puata na pangina na bagaka kenda ni pa kenda ni bagaka bachi utanga na pangina kurumaga pangina kurumaga abu abu niko ya chikali abuna mutia sembeo niga abantu babatu wancho kuya kumunguru bantu bituki baru bituki maganyikiramba utikuma amasekirisime ibonanyora ebuse ebuse abantu nobalina ebikoro ebuse kunya kuimuka ebuse kunya kuimuka olofata ningabuli abo n'abakristo baye ababwate wancho okuya banyala kubarasaliyo kirisi ky'omwongulu eri abantu mumwongulu kinda nkibasa kubasongerera kinsona nkibasongerera batuwaye asala bagusasimira omunkulu abu abu nonaliyeliigisa nakero kinigo gyate nekibesa nigo gyate nekibesa nakero kinigo kyabatosa kibesa bona bali bane babali boerimo ono nigo balireiranga naye nabaraiwe eryogi eryo alente kibesa eribanyale okukyangira omungu ekelisia kyaye erikenyale kwera abantu bomungu banyale gusasimbira ikramba utikiarura sobotukimwana kyalire iri omukinyasa yakiri akora jabere.